Vous avez en principe entre 5 et 6 litres de sang dans le corps. D'accord. Donc ok. vous voyez, 450, c'est pas 10, énorme, 15%, énorme. quoi. Hein. Ouais. Et d'accord. Alors. C'est pour ça qu'on vous demande de boire avant et avoir Bien mangé s'hydrater. aussi. Surtout, avoir mangé, avoir quelque chose dans l'estomac, parce que sinon Ouais. vous risquez le malaise vagal. D'accord. Alors effectivement, on rassure les gens qui nous regardent et qui se posent encore la question de venir donner. On est pris en charge vraiment. On fait attention à nous. Voilà. Et je vois hein, ça s'affaire. Il y a des gens pleins de sourires et puis plein de bienveillance. C'est vraiment, on est encadré, on est cocooné. Voilà. Et on est C'est une un beau équipe cadeau aussi. qu'on fait en même temps. Oui, tout à Oui. fait. Et on Oui. est une équipe qu'on est vraiment soudée et on est là pour les donneurs. Oui. Pour les donneurs. D'accord.